Hoi zäme, mir sind wieder da bi der lustigste Quiz uf der ganze Welt. Kennsch adi die Früchte? Probier mol, ihre Name z'rate. Bevor mir afange, vergiss nöd z'abonniere und z'like. Apfel. Orange. Mango. Banane. Papaya. Ananas. Wassermelone. Melone. Traube. Erdbeere. Heidelberry. Himbeere. Brombeere. Krisi. Kiwi. Guave. Wasserjambu. Stachelanone. Jackfruit. Durian. Schlangenfrucht. Duku. Langsat. Mangostan. Long. Granatapfel. Avocado. Limone. Limettli. Pampelmesse. Sternfrücht. Passionsfrücht. Tjempedak. Ambarella. Sapodilla. Santol. Kakifrücht. Drachenfrücht. Birä. Pflaume. Aprikose. Dattel. Olive. Feige. Cranberry. Mulberry. Schwarze Johannisbeere. Rote Johannisbeere. Holunderbeere. Stachelbeere. Pfirsich. Nektarin. Loquat. Zimtapfel. Cherimoya. Atemoya. Feijoa. Litschi. Rambutan. Tamarinde. Tamarindeart. Pepino. Tamarillo.